Yo bro, piye bro? Insya Allah dateng. Wis to tenang. Tenangno pikirmu bro. Kabeh kan semua. Iya. Iya bro. Pur, lu lihat si Udin kagak? Enggak, Nyak. Alhamdulillah. Aduh, makasih ya Mbak Tati. Tapi Mbak, ngomong-ngomong, saya mulai bantuinnya kapan? Oh, kata emak kalau bisa sih hari ini. Oh, hari ini Mbak? Iya Mbak, ntar abis selesai masak, Surti ke rumah emak ya Mbak. Ya udah kalau gitu saya pulang dulu ya Mbak Surti. Iya Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih Mbak. Jak, Tis, teman-teman gue sesama orang Semarang ngajakin buka bersama. Ya udah sono. Emangnya di mana Pur? Blok M. Bener kata Ojak Pur. Mendingan kamu berangkat. Sekalian temu kangen sama teman lama. Bener kata Bang Ojak tuh, Mas Pur sama Kang Tisna. Silaturahmi itu menambah rezeki. Lu ngomong, Tis. Ini orangnya, Mas Pur. Ini. Mas Pur. Ini yang ngomong, Mas Pur. Dad, lu tahu nggak tempat yang enak buat buka puasa sama Tini? Sorry man, gue lagi puyeng mikirin dagangan gue. Lo tanya aja no sama Indro. Di mana Indro? Saya belum pernah buka bareng berdua istri saya man. Jadi maaf, saya nggak tahu. Gue sebenarnya males Jak, buka bersama bareng sama teman-teman gue. Kagak apa-apa Pur, udah lu datang aja. Siapa tahu aja lu dapat lowongan kerjaan. Ah, Pur, bener juga kata Ojak. Bener tuh Mas Pur. Siapa tahu Mas Pur ketemu jodoh di sana. Mot, nyamber aja lu. Yang mau buka bareng tuh cowok semua. Pur, kamu mau kemana? Itu aja aku ngambek. Siapa yang ngambek? Gue mau ke WC. Mau ke warteg lo ya? WC! Yang deket warteg. Bapak, di mall ada barang-barang pecah belah, Pak. Lagi sale. Ibu mau ganti piring, mau ganti gelas, mau beli toples kue buat lebaran, Pak. Maksudnya ibu butuh uang gitu? Lah iya toh ya, Pak, butuh duit. Berapa? Kira-kira 500.000, Pak. Hah? 500.000? Iya. Yo bro, piye bro? Insya Allah dateng. Wis to tenang. Tenangno pikirmu bro. Kabeh kan semua. Iya. Iya bro. Pur, lu lihat si Udin kagak? Enggak, Nyak. Kemana ya si Udin? Waduh, maaf Nyak, saya nggak tahu. Heh, gua barusan ngomong sendiri. Kagak usah lu jawab. Iya, Nyak. Mana tuh be ah? Tahu cepet amat hilang tuh tukang buku. Dik, bentar gua mau nanya. Nanya apaan, Rod? Rod. Lu ngapa nanya-nanya dia? Pak Haji, lihat tukang jualan buku gendongan nggak? Kagak. Bang, ngagetin saya aja, Bang. Masuk aja yuk. Makasih, Mak. Keluarga di kampung sehat, Sur? Alhamdulillah, Mak. Cuma bapak aja yang lagi sakit. Kemarin kan Surti pulang lama di kampung juga gara-gara nungguin bapak sakit, Mak. Terus sekarang yang jagain bapaknya Mbak Surti siapa? Bentar ya, Mbak. Surti angkat telepon dulu. Halo, Papa my love. Mama lagi di rumah maknya Mbak Tati, Pak. Disuruh bantuin bikin kue. Ya udah, Papa kesini aja ya. Iya. Maaf, tadi Mbak Tati nanya apa ya? Surti lupa lagi, Mak. Lo dicariin tuh. Dicariin siapa, Pak Haji? 3 orang aki-aki seumuran gua. Mereka di mana, Pak Haji? Sono. Oh iya, makasih Pak Haji. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Tajudin mau ketemu sama Mbak Surti ya? Iya. Bentar ya, Tati panggilin dulu Mbak Surtinya. Iya, Tat. Kenapa toh, Pak? Mama minta kerjaan sama emak. Enggak, orang emak kok yang minta dibantu-bantu bikin kue buat lebaran. Alhamdulillah. Kalau rezeki nggak kemana ya, Mah? Dagangan papa lagi sepi, mama dapat kerjaan. Iya. Ya udah, Mah. Papa pulang dulu ya. Loh, papa kan kesini mau ngambil kunci rumah. Piye toh? Oh iya, lupa. Dulu ya. Iya. Lele be, kenapa tuh Babe teh nggak minta nomor HP-nya yang jualan buku itu? Edi, gua mana tahu kalau lo berdua mau beli buku itu juga. Udah, jangan ribut. Kagak jadi kagak apa-apa. Nah, Babe nyariin saya. Lu kemana aja sih gua nyariin lu? Tadi ada Pak Haji yang pakai kumis bilang ke saya, Babe bertiga nyariin saya. Ele be, tuh Pak Haji Sodik mah orangnya baik. Ah, babenya aja suudon. Din, ngapain lu situ? Saya lagi ngumpet, Pak Haji. Ngumpet kenapa? Diburu-buru polisi? Bukan, Pak Haji. Saya dikejar-kejarnya sama emput. Iya, sama calon bini takut. Gimana sih lo? Dia bukan calon istri saya. Dia aja yang suka sama saya. Saya kagak suka sama dia. Saya sukanya sama Ani doang, Pak Haji. Bob, Bobby, kamu ngapain tidur di sini? Pintu rumahnya dikunci, Pak. Bobby nggak bisa masuk. Oh iya lupa. Kuncinya baru Papa ambil dari Mama. Emang Mama lagi di mana, Pak? Lagi di rumah maknya Potati. Ngapain Mama di sana? Bantuin maknya Potati bikin kue kering. Oh, sekarang Mama bantuin maknya Potati bikin kue? Iya. Alhamdulillah. Kalau gitu besok-besok Bobby bisa minta.